Ripengrang, ia me·chikrangko walo mainigimin rim·aha, iako na·simang video-o chu·gimik nikanggen ne, ripengrang. Ripengrang, sakantiko rimchaksoani gitalgipa video-na. Dakemna ripengrang, na·simang jekon phone screen-o aro thumbnail-o nikanga. Dakemna je me·chikrangko na·simang nikangachim, ia me·chikrang maidakgipa me·chik ong·a, iako anga na·simangna taleroke aganatgen. Dakemna ong·a ong·ja dakemna viral ka·tokenga, manderang kaketko uigija ma·sigija dakemna ne. Ripengrang, dakemna kan·dikbegipa video sanggen, iako na·simang skip ka·jake chu·gimik niangpachina na·simangko skanggipa mol·mola. Dakemna niangna skangba, saoba angni channel-na gital dake re·baenga, na·simang channel-ko subscribe ka·bo, notification bell icon-ko press ka·e all-koba select ka·e donako ne. Ripengrang, dakemna hai kan·dikbegipa video-ni clips-ko nirachina mo. Ripengrang. Udalguriयाव नुनो मोनला नोंसोरखौ एबारनिफ्राय। आरो मोना मोनायाव नुनो मोनला दे बुंखाबाय। मोजां फराय। मामा मोना नोंसोरखौ मोजां फरायहोदों, मोजाङै फरायबानो जाबाय। बिदि फालथु खालामनाङा नोंसोरो। Ripengrang, na·simang kan·dikbegipa video-ni clips-rangko nikangna gita man·ahaba mo. Ian ong·a original video-ni clips ne. Ripengrang, na·simang jekon nikanga, ian original video-ni clips, original sound ong·a ne. Dakemna ia video-ko manderang ong·a ong·ja dakemna viral ka·tokenga ne. Ripengrang, original sound-ko off ka·emingna an·tangni man·a ku·sikchi iako manderang viral ka·tokenga. Dakemna saobade aganenga pale cha·gipa me·chikrangko rim·a ba namgija dakgipa me·chikrangko rim·a inemna ong·a ong·ja inemna viral ka·tokenga. Dakemna kaketara mai, iako anga da·alo na·simangna aganatna ne. Dakemna aro banoni video ong·a, aro maia jat iarangko rim·a, iakoba na·simangna aganatna ne. Dakemna ia video-de Udalguri biapni video ong·a ne. Dakemna Udalguri biapni video ong·a. Dakemna aro ia me·chikrangko rim·gipade Bororang ong·a ne. Dakemna Boro jatni dilgiparang ong·naba donga mo. Dakemna aro ia me·chikrangara badiani ong·a, dakemna Udalguri ge·sa hostel-ni me·chikrang ong·a ne. Dakemna walo roramakosa rim·anaro. Dakemna ia video-ode namgija daka ineba agana janapa dongja. Dakemna aro pale sim·e cha·gipa ineba agana janapa dongja ne. Iako manderang namgija dakako rim·a man·a, ba pale cha·gipako rim·a man·a inesa viral ka·tokenga ne. Ripengrang, dakemna aro saobade aganenga, an·tangtangni ku·siktangchi indaka jat, indaka jat, indaka jat inemna aganenga mo. Dakemna Udalgurioba A·chikrang bang·a ne, dakemna iano A·chikrangba donga inemna saobade aganenga, indiba angni nikaniani gitade A·chikrang dongja, dakemna saoba Udalgurini nienga ong·ode na·simang comment-o janapatbo iano A·chikrang dongama dongja mo. Dakemna angni nikaniani gitade A·chikrang dongja. Aro ripengrang, na·simang ia video-ko nike nie, na·simangba uienggen ma·sienggen, dakemna pale cha·gipa dongama, pale cha·gipa ong·ama ong·ja. Aro dakemna namgijako dakgipa ong·ama ong·ja, iako na·simangba uienggen ma·sienggen mo. Indiba sing·e sane niani gitade namgijako dakgipaba ong·ja, dakemna pale sim·e cha·gipaba ong·ja ne. Dakemna hostel-o donggipa walo roramakosa, dakemna Boroni dilgiparang ba jatko re·dilgiparang rim·emna bisongko sing·e sane niaha, dakemna mikkangchide dake walo roramnabejok inemna bisongko name dakemna warning on·ata ba mikrakataniko on·ata ne. Jedakode nama cholono nama beboharo re·angna gita man·gen mo. Maina inoba da·ororode indakemna pale sim·e cha·gipa namgija dakgiparang bang·ani gimino indake mikrakataniko on·enga mo. Ripengrang, na·simang jekon video nikanga ian ong·a ne. Dakemna iako ong·a ong·ja dakemna viral ka·ani giminsa da·alo video-ko na·simangna, ia video-de indake ong·jachim, indake ong·jachim ine anga chanchiemingna da·alo ia video-ko tariatani miksongani ong·a ne. Miksongbate iano ia video-de namgija dakaniba aganna man·ja, dakemna aro pale cha·gipa me·chikrangko rim·aniba aganna man·ja ne. Ripengrang, maina inoba na·simang original video-ko nikanga. Ripengrang, da·alni kan·dikbegipa video-de iasan, dakemna nisoenggipa sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbejok, dakemna saoba angni channel-na gital dake re·bae na·simang channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell icon-ko press ka·emna all-koba select ka·e donako, jedakode na·simang angni video upload ka·giparangko gital gitalko skang skang man·sona gita am·gen ne. Ripengrang, aro na·simangna sana bana dakchakskana nanggenchim ong·ode angna comment-o janape donangaibo, a·ba salgipino na·simangko niatskana man·aigen ne, alturiri dakemna. Aro na·simang video-ko niengon, nimangmanggija like dakgiparangkoba ka·pachina, like dakgipako ka·anide mamingba bon·angja chon·angja ne. Ripengrang, uni gimin na·simang like dakgipako ka·na gualpanabe, aro na·simang namnikgenchim ong·ode na·simang share ka·na gita man·a ne. Ripengrang. To ripengrang, nisoenggipa sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi changsatai mitele, da·alni video-ko iano matchotatgenok. Daknan, bye bye.